Musi Kongo bu sambila, sambila mu zu diaku, mu Tikongo tiaku. Mu français bu kasambila, kasambila mu zu diandi mu français. Kanda kanda na mukuyu andi. Na tiba tiandi. Na mpeve andi. Ni hana batêla ti, buzoba makanda makanda bwele bele. Mayela mpe makanda makanda mele bele. Ka beno teti Nzambi mosi kwa yi. Wako tunu kasambi. Amba ta wolo kota mu dibundu si bizoba ka bio. Nge mu nga mayela. Amba ni bolusa. Abu vuka nkari na zengi ndandu, minsulu. Ni baka na kaluke baka. Bunsungu ni tima tio. Buna ka tuna ni zonzeleke bu, eh? Bunsungu ni bunsungu, bukondolo bunsungu busaka ni tima. Ka mpamba ko tuka ta kwa mia zonzele bwa wubu, mu bungu dia nsi, wate wumpe ku nkisi babawele. Nkangu wa bantu weti fuka mu bungu dia kondo kwa zaba. Wulu mu zaba ni mwa kwe yengole kwandi. Ni yetana kwa kwe yetana. Ni yima kwa kwe yima bu kasaka zebi. Ka wena luzabu lwandi. Bonso bala ba lukolo mu nzo mikanda. Examen. Mwana tala tomo longoka kwandi zebi kwandi. Buna ka bata tula sujet ku table ni nsayi yiyokele. Peleko bako kabi mikanda mia polycope. Buna ka tatala yani nsayi yiyokele. Ah, yini leçon yi nzebi na yiyokele. Mami. Bu ka bonga feuille. Bu ka futamana. Bu ka vumbula ntu manisi wele kana ko. Bungu zebi kwandi. Ka wuna mono zaba, bu ka pamuna meso. Ni maka kangeri ka kwakwa, nsoni ka tsoma ka mwini. Bu ka butu bu ka bika mpe siri mu moni. 10 minutes, 15 minutes, bika tsuna kata ba zaba ko ni yima kwa keka, yima kwa kabatikila kata. Bu ka zebi aku. Ka peleko, wo futamani tsoneka ta tsoneka, moniteur mosi kwa ta balongesaka. Message mosi kwa zena. Kandi futamani mwendo kata kwenda. Yandi lembo tangaka, lembo sa mayela mandi, lembo saka nsimu, ni yengola keka, yengolaka. Buna binone ba mpila yo, bie kutuzibuli ndwenga na nganzi. Peleko bu batika tala bac wele sa. Wo we museri D ba musirega. We museri A ba musirega. We museri C ba musirega. Ka bac kwa tasa bina musu. Bwa nge we museri A. Bakubandakasa na we museri C. Nge bu dinga pamuna meso atamu. Abe ka kwa tuna ke mu kopia. Bu nge kopa ka kopa, wele bonga bilembolo mu nzalu wandi. Mpasi mukanda kwa fulusa. Bazaba ti tsoneka, tsoneka. Amba ka kuna ko basela ba corriger tibakila ko. Muleta landa. Mante yandi. Kiyimba yandi. Tazabeno mu bakula luka lukangamanaka. Beto kabu dia nkunga ku malayire tanga ku zola. Tiri tia lumingu. Mabundu, bu kuna toko banga na ba kimbanguiste bako. Na mabundu mingi baba ma l'Assemblée ka mabele. Beno ba 14 la bele. 14 bele. Ka mazuzi, beno mazuzi beno baka mabundu baka matengi. Mazuzi mabundu matatu matengi. Beno baka tuka ya bongela. Dibundu dia ntete le ditengi, ba dio na kava, nye ba lete, ha? Na veste. Jésus azali awa, akende kolo kaka yeko. Me, basinga se. Bu bamanisi bawu. Kabu dia kaka dizi tanga ni Jésus kwa kukolo ke na bukabo. Bayokele. Oh, bamusoso ndiata bakotele. Maraka brega. Mfumu Matsoua wakadi bele, bele, bele baningisa mpe bakembe se babansoni babo. Tio bata ko se bo bavutulu ko têla ba bantete batokolo tanga, vutweno kala lwa tanga. Ya bele twasi yo kati vutulu kala tanga, bantu vutulu kala. Tia kunga bo bata kuzita. Tate mwana wazaba. Kuna bandu ntete meka ka mizi, mbongi kwa za bakwaku. Mu mbongi mpe na lusambulu lwa bakoko. Allez, bayifosaka se mwana mukunga wana kwa mbongi. Ni ma yitini bata yela mu kazakasa na mizaka mia mpe ka utate mo. Moko bamanisi, yandi mu nga bungu bu kata kuzita. I. Ya ti tazabeno wo. Nkumbu mosi kwa yoko yiyokele zazansoni. Beto kwa tari bawindiri. Mu tieleka ka lutala nlemvo eno. Beto bu tuzonza kweto tubakiri mambu. Wete na zula mpila yo. Nkumbu mosi kwa ye ku matu ma nkumbu zazansoni, le Seigneur. Bungu beto tata Matsoua tuta zonzela, badingiri nkumbu mosi kwa ye ko. Ka batâ ti mvumbi bitiloni ngayo. Nguria, beno bu luta kwe tini kani, bakaka bata wutina ku nguria mwendelo bata kwendela, beno ta kwe beta me, bawu ni pusa bata pusa tilwa tia tinga babaka. Ndia lukutula ka lusela na kani tima ko. Bu mitoto beka ta dingila kaka bantu bo bakwi bonga mitoto mieto batekele me. Bina mana sa buzoba, ka mana ti bakila tulu bakiri mpe. Na nkotolo bwatu na basila kama yila buzoba ka basaka bo ko. Beno buzoba ta kwe sa manima ka ta kwe kari bakani pusa bata kwe pusa. Bamana ti bakula tulu kuma mana kulu kuma, ka luta saka ni tima ko. Babe ka babi. Babu ta tala, ye mupelo, na misioni, na nge we ngunza. Ka ku nsi ya nge beni. Tio timpeve tia mupelo kuma kweko tia butukila. Timpeve tia misioni kuma kweko tia butukila, ba, matu bia we nawu. Ba zawu ze nawu. Nuku bati marisari, nuku ba zawu ze nawu ku yatuka. Na bidimbu biawu. Ambo ka nge, dibundu dia kuhana tata. Yo wasula ro ba za nge ye. Mu ntoto mimi wabutukila. Ye wenina, mu ntoto ma nge beni watika nzenza. Lusambulu lwa nge beni tina watika kwe lwa tini. Zu dia nge beni kusambila dio ko. Lemvo neto mono wisana. Bisambi kaka bitula kako. Nge lumbu ti bu kwe lomba ti lusalusu kwa sini wakazebi ti lari ko. Nti lari ta vuba bu kutele ntieka kwa. Wendi zulu waku wa tekela kuna. Wuna wuludelakese. Nde tino kwa kula bwabana ku nsi ya nzenza. Ndombi kwa mweni. Ah, wakatira mindele. Ah, yina ndombi ye gana. Mbo dinga mbandakane. Ngeta. Kanda kwa ndombi kutoka zaba kuti tala ti Burkinabé yena tala, ndi, mbele ka nani, ka Angola yena. Wutoko pusa gana. Zulu di nzakiri di toko zuna kona dio dukisa. Munga, ah, ambo kange toko katatu. Kule Kongo. Eh, kule Kongo. Bika me kule Kongo na tuka. Enge tena, wa me beno kwa lugumba. Ni zulu kata luka. Bakiri kwa. Bambe bavuri katala batala ti, mbuka wu muntu mpe. Mbo yi ndombi ko yitukiri. Nsungula bo bakabe na tika bamone ti ndombi ko. Bani kuzi kudzokotona mu nitu mu zaba ngati godoro yebele. Bungu ku mitoto miawu. Aka beto ku mitoto mieto bo tuta na bo tuta sa. Misamu mio, ntangu zakaka tiari mitatu. Kati tantu aku kabakula lela. E mone ti kwaku wa mbongi. Nge bu kwenda kaka mbongi. Kunata kaka ni tima ko. Kani lukuni ku kwa nala tula kaka. Ka bazebi ti nge mpe musongi we. Kani kopara nsamba ku nata. Musitu wo ko sariri wa nguba. Kani lunguba ku nata. Ka bampana za naku, bo banata, bo katela mama, maza, mayaka mo mamole, mbo watula mbongi. Bo mbizi yiyi, mbo matu zabala mu nzo, e yiyi mbo nataka ha mbongi. Tata siri ta mu katula nzo, mama kwiza mutete si wizi tula ha mbongi. Tata yo mpe si taka kuna ku mama makaya momo, mafukusi mbo nata mbongi. Mama yo mpe neti. Wo yongele ki, ti baka ntumbu koko mpe, malavu ma nsamba wizi tula. Wo siri baka nguba, nge wiziri wo kwa. Matoko mabele wo mpe nkuni bele tiamaka mpe bizi tula si kwe yetele. Nge bu kwiza buzinga malu ni wo kelaka. Nsamba bita kwiza mu nsamba ni mo. Yaka bu dita kwiza mu yaka ni mo. Makaya mata kwiza makayabu ni mo. Ni manisa wuli lubwato, mbazi luvutu kwiza ni bo kwa. Muna mbazi ni bo kwa, ngonda mosi, zole, tatu, ya tanu. Ni ka mi kutala ka ko mpe. Nge muntu wa lunga wo. Katu. Ambe nge mpe fweti nata tima, ngati démarrer nge mpe ya ba. Bobu bele nguria balari, nkunga wawa tanga kata. Ngeta. Tifwa tanga. Nsungula bele fwa bisalu, nkunga mbo baka, mbo baka. Bakusiri mukunga. Abe mpaka kwe tomba wosi. Dioka, dioka katoti, bose. Wo nge neti, nzake, nge pesa. Buna bu kwenina, ni buna mpe, si. Ambe ta longoka keno ta kopa ketso. Kamino za ba Chinois zazansoni mu nkumbu za, bayiri tsone ku mu bitsono biawu. Koko basarilaka ku kataleno kwa bena, bakuri mana tsoneka, be basa bakuri mani tsoneka mazu mawu. Ngeta. Buna babela ko kata diawu ni bo babela ko. Ka bakwiza dila nzila, nzila beno. Kola baka be yele mu yela, mwa yakaka yele mu dia. Nga nzilu ya ba beni ka kudila, tena balungati. Nzilu ya ba beni badila ko kata dia beto dia kinzenza. Zoni ndondi. Zoni ndondi. Ka beto yakala nge beni bu diaro bantu biziro nsuni tala tina. Ka nzenza kuzidi beni bina kuna katala ko kwena. Ka nge mu nga kata nsuni tala tina mu dia yakala yaku. Ah, batata na bamama. Mu timpeve mpe ni bo ta bwana. Timpeve tia nge beni tia ta tina. Nsoni. Nsoni. Kani tavumbukeno. Tadieno mbi za mbanza. Mpasi mieka ta ma kutusa. Beto ba bageni dema dia wuru tasungika tisalu tio. Mpasi mita kutusa ku mutima. Nzebi tunwanisa ka batunwanisa. Bungu muntu tio ti ka tumwina ka ntio kasira kati. Minu. Bu kutia mu katula kata mona nge nkaka ta kumusa. Ka musamu ko tianga tuko tingi bobo. Bawu mbo mu kuzitula mayela ma bawu ko beto. Mpasi kwa mpe bamona. Mpasi za bwa. Mu kutuvonzakasa ndunzi mu katula lusansu lweto tulwana tata Mampungu, bawu mpe mpasi bamona. Bu balenda, ni batula lusansu lwa bawu. Beto tubutukiri, lusansu lu tuzi mona ni lo kwa lu batunatini ni bawu. Tusiri lwa kiminu. Ni hana me malanda, ni hana naka tifwanikisa. Tata na mama, bata kwe dia ti kintwari, vumu tibawukiri. Tata kalembo zieta nsi yanda, tata wabaluka. Wakota ku mafwa. Mama bu kabele kavutulu ba, wele baka tata diakaka. Mwana watirika mu ngonda, mika mu mvula, musi kazolo kwa kasariri kwe tata dina. Mama wele vutu kwela. Wele ku longo na mama. Mwana kakuzi ba na mvula 15 ntia tata kazaba. Dio di kamwenele musensi ni dio kakazaba tata. Wukana mvula 30 vutu mutela tata na nge bubu katambula ko, kala kwandi. Tele, me yanu tata wele meka ni mu zebi ako, tata ni me dini diako. Bungu ni yanu kamona yanu kakasila tinda. Yanu kakasila tinda. Nge wabuta ni kwizanzala kwa bu katela, tani yandi kuna kakwenda nti. Kakwenda, kakwenda, kuna bu lumbangula, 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 lumugwisa, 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 mure kuba kata mure kaboka vutu kala manima, kavutu josikisa, eka mpe kwa. Kola bu kakwiza, ka uka kwa, eka, ni bo kwa. Bungu bate ya mu lumputu tia affection, yeka ngolo zinko yandi kumu, sensi. Ni hana bakuzisila kati kani mwana wutala mukento kubele. Kwela wukwela. Ni beso kati tata bana bizi zabakana. Tata di bonga bileko wa ntete ni wo kumu sensi. Mbo ka manima ke kazaba kuna kumubutiri. Ni mio mio batata ti bungu katusila kandiro ti diaka. Bonga mwana. Wubutukiri, enda la tula wo ku sangi. Sangi dia mpila, kadi kotaka bantu ko. Ni bibuluka bikwe boko. Boko mwana wukuriri wusantuki yinu kuri boko. Wukuriri. Ntia zuka kwizi zonza. Eh? Ntia zuka zonza. Oh. Mbo tata na mama bantu zonza bazo. Mbo yandi baka lumba zonza. Tata mono landa bunzonzi wuma bwe wo. Ngeta. Tata mono balanda. Tata na mama, kani kuna kula kwa ku bibulu. Bo ka bu tusiri kaka, akani mwana wuka tuta zolo mvula mosi wena basiri wabonga baneti wo ku Mputu. Ni ku bukula sini ka ntia kataro. Bako longa ke zangiri ke nganga ni nganga. Nangi bena kaluvuta, wisa. Kuna kwe sansukila zuri kazaba. Dina. Bena bulu kwi konkotona. Ni hana batangila mukunga ku mundanda. Yakadi bakuri zenga ka bene ti fromage ba. Qu'est-ce que c'est que ça, c'est quoi ça? Ni bo ta bwana mpe na mu kimpeve. Qu'est-ce que c'est ça, c'est quoi ça? Bandu rete tu. Tata Matsoua mena na numvutukilaka ma. Tondo ntia natambula misamu miandi. Me misamu miandi kana tambula tata Matsoua. Bu tata me kata wa. Wa kwani mutelaka. Me kana tambula nge ko, ka misamu miaku natambula. Bu wuna mana mutambula, muntu kwa wuri na nitu. Miandi miamiansoni mina mia mbote, mia bimbo ni mana mia bonga. Namana mu tambula. Ka misamu kwa na tambula. Bungu misamu yi kanata mina mia mibote. Tima tia tibote bonga ba, bonga. Tia tibisiri, a ngenga. Yezu mpe na tambula misamu miandi kaka na mu tambula. Buna mana mu tambula mpe mba nkoma kurwa. Ka misamu miandi miana tambula bungu mia mibote luzolo kalongele kwe bantu tufweti kwe sala luzolo luna. Tufweti zitisa tata, tufweti tumamana ku mpeve ya longo. Hana ni mutambuli. Tuta wisana, eh? Ngeta. Bungu me mpe kaka nzena. Bongeno misamu mia mbote mi nta ma songela kaka lubonga ni me. Bungu nabutukila ku tata na mama na misamu. Buna miamiansoni mia bonga mpe lumana mia bonga ntalu yaya ni kweno. Nganga mulongi mbitoko, wa kunata ntilu. Buna batata takana ha makambu. Buni mutondelaka tata ro. Bu kayirikiri mu nwana mvita yi ko beto ku katele to ka buta bâ ko. Musamu bayina nawo kuna Mputu. Mwana ntulu ni kadia mfiela, wele duka te kuna Mputu. Mu kwe landa musamu bakangila nkanda, ndombi mu Kongo ni kwe landa. Wati hana mbeka, nkayulu, tabi samu kala wu, kala. Maboloko kota duka, miamiansoni bwabu soka tilombo sa mwana ntulu wele bwa sa. Nguvuka keri kwe dinga wa nkangu wa bantu. Ka buna ngolo za mpila ya wuyo. Mpasi za mpila ya wuyo, matari kata teta wo ma lupitalu, luleka lupitalu basilu, nzo zivukila bantu, yandi mu mosi. Yandi kaka no kateta matari ngati bantu bamona nsayi. Buna ngolo za mpila za mpamba kwa zele. Za wombela kwa bwa bo. Maboloko kota duka, ngana laba keri kwe labi ki koti, kinsuza keri kwe se koti, nti kasiri. Wubungula musamu kanwani ni wuvukila miela mia bantu, kimpwanza kia lombele, ni kio katimukila. Allez muntu wandi mulosele kwa ke naki, tisalu ko. Mboko beno lubakiri lusakumunu. Tata lutambikiri muntu kwizi kulusunga beno lumutekele ma nima. Ka luta kumutuma mana ko. Wa lusakumunu luta lomba kwe tata. Ko lubakila lo. Yandi ka lutambikila luntimuni. Ka luta kumuwila ko. Ka luta kumuzisa ko. Ka luta kumutuma mana ko. Ka ko tata luta kwenda. Ako luka mutombela ni, nga ntia adresse kabâ, ntelo nga nti me mpe na doka nti. Tata ntia adresse kabâ ko, ntia pays kabâ ka nga nti me mpe. Ka nina la, nina sompa ka nti na nataka no bureau na sa économie. Nabaka visa yi ni kwendela kuna kubaka tata. Eh? Beno luzebi katari kabaka, me nga tuna yoka ntinu kuna. Kuna Chine, ku Japon. Kani masuwa nzena zangana kota kani mu conteneur. Kani tula ko. Ah, batata na bamama. Beto tata tumudingiri mu nsuni. Yandi wasala zulu na ntoto kena na musuni ko, eh? Ngeta. Ka beto na beno mu nsuni ta ko mutombele. Ni ke tumubakile. Mpeve bu yikondo kamba na ku mongo tuko ya tombe. Mpeve yikondolo tata ya ku mongo tuko ya tombe. Tsono kuna yibaka. Na ku masese yibaka. Me tala nutumula na batata na mama. Ngeta. Tata Matsoua ni mio ka tata Lumba tata ko ba. Bawu bayiza na dimbu tiawu ka baba. Misamu mio ko tamana me dukisa batata lawu ka lawu diri ka. Tama lawu tukweno ka tama lawu maka kasiri na madiamba. Tiaka tata mpoto za mpila yawu. Ka butieleka. Bungu, butieleka, bafuri ka. Ngeta. Butieleka basweka bo, miaka kwa batu. Wubwanaka tata, siri sisa bimvwama, lupangu kasiri sisa, lupangu lwani bala bafweti bena. Nge simba mikanda miawu. Bala bakula, mbo bahana mikanda mia lupangu, tata siri sisa. Yandi basiri sisa mikanda mia katala kasungamana. Ii. Yakala nkatu bene diaka mbuku mpila kuti ya fu. Mvukiri kwani mami. Bu kakwenda ku luyalu ngole soba mikanda mina nkumbu. Beno bala bu lukula bu luka bâ na mayela. Eka, tata no kasa sisa tima kwe. Meno lupangu lwa me beni. Tuli nuka nkumbu yini. Yau. Beno nselesa, kuyikila lukwikila. Eka mukanda muna lupangu mukanda lubaka. Lukwikila tio, kaba kote ti, pangu lo tata no sisa lwa, yandi tata no sa mu sisa ko. Nka mazu ma kwa wote, bamba telemana, kakudukisa mukanda. Bala tio sio kuti. Ah, tio tubura kana ka, tio tabona kana lupangu lwa tata. Kanda bakulu. Ka bamana toma kota nguria kota, mpeve bu kena mu kuluntu. Nitu ka yifwa mwela ka wu fwaka ko. Kuni ba mwana wuloto ndozi ku nsana bamana yoka. Ka nitu la monekena tata dina tumulutela mu musamu. Bini monekena tata dina diakaka. Ambe lupangu lwa tata yeno luna. Tingani mukanda si, ya, mukanda ka basa ku mu simbisa, bagana ko. Beno mbo katele. O kani mukanda ka tusongele mu nkumbu yeno beni. Kani, ka tukeno toko yeno. Ambo kasa mu lupangu, mukanda wo ni ko wena. Bu kana kaba bwadi. Bungu bandakasa ba mu bandakasa. Ni bu tuta bwana beto bangunza na ba chrétien. Ngeta. Tomo na wa mutata ka zonza pona ko nta zonza. Ngeta. Ni bu tuka ta bwana na ba chrétien bangunza. Tala nsamu ka nana kuna Mputu ko. Nga tata Matsoua kenda wadingila kuna ko. Nga kenda wadingila kuna. Basiri bongo ba neti wa kuna. Mu nsoni za wuzo, batusisiriri wo ndambu. Ndambu ye nsoko batusisiriri wo, ni mu sikola populaire. Musamu wa beto babonga wa luzebi, lemba diri. Mukisi wa bako beto, lemba diri tata, ntete mundele kizi, lemba. Nganga za kinlongo mu lemba ziri dukila. Nganga za mayela biri kwe sali bima, ni mu lemba biri dukila. Bwana ka lukolo lubiri kwe kotaka, luduka kuna, nge nganga Nzambi nda longa. A nge nganga mayala nda sala mayala. A nge nganga mazayu, yo taka la science, hein? Nge na boko biyirike bima biabiansoni, kaduka kuna mpeve kwa yiri batwarisaka. Bu kakota tiloko kaduka mu mpeve kazakama, bu duka kuna tebe wo yirika tima. Tima tio tuyirika, nge nzila nina wo kalanda. Wuso taka option kuna kakwena mpeve ka kwe zonzi kwe sari. Yandi ni yirika kwe yirika. Bo ta ko mbandakana bata ko tena mpe ni longesa kata kwe longese, ni buna biri. Bungu batata kanza tela tu tilumbu tia wuti, mundele tia ku mageri ka pyramide ala ka gratte-ciel. Zika ko. Pyramide bandombe bakwa bayirika. Tilumbu tia ka wuta tiyirika zakaka. Buna beto bu tukwenda ku kondo kwa zaba. Bio bia beto babongele bia mfunu baswekele. Batudukisiri kwa bio bia bawu bia copier-coller. Bo taka ti pacotille badukisi. Bu tuta bwana beto na beno ti mona mwesa bongele meso mweni. E vutu ti baka kwala na kuna menga mamansoni. Bu makwala meka ma dessin kwa tuka ta kwe ti. Malanga ma dessin tuka ta kwe dia. Carpe za dessin tuka ta kwe dia. Ngola za dessin tuka ta kwe dia. Za dessin kwa zena. Na ngombe mpe ya dessin. Viande végétale batele ti. Ni mayaka mpe luta furino. Bayirikiri bima balogeni bela dia. Babu bata sa, mame mbizi zi butu kwa zi bana buzoba kwa bo na wuyu zengi kwa be yaye. Bala ba mbizi bio bio na meki mio bata kongona, bata kongona, baneti ko kata. Diawu. Diawu. Babu ni nguria mbizi be kata dia. Mbo batala mbo ka nti tuku bayingisela, bo katula mwana mbele ko kumuyingasa, mube. Bafabriquer ba dessin mbizi zi basa kulusisila. Bu tatala kwala mora ka bo rari sika. Tati. Ni nzana mafuta ka masi. Nguria misina ka misina mo. Ala nga bata mona bo ni mayaka. Ah, tata mama. Mbizi ba dessin. Mu classe kwa tiri ba dessin, aka tio te mu nzungu ba dessin. Mu ardoise kwa mbizi baka yeka te mu nzungu. Ah, tata mama ndemvo. Nsusu mpe ba dessin zo. Mu nzungu ba dessin yo nsusu. Aka. Tia diambu. Ka weri tizoba. Tita lubukeno. Ka tita ntwa ko ka twa lubukeno. Wo sarila tima tita tonda bantu, muntu kwa we bonso nge. Ntongwa ze nandi zi banza, ka bonso nge wena ntongwa zi banza. Yandi tala benzi yirikiri tima tia tibote, nge mpe ni banza yirikiri tima tia tibote, tiyoka mpe tika yirikiri yandi. Ni hana tutele kuna bantu. Tineto tifwofwo kwa beto. Mabanza mukulu mosi kwa makwenda, mama bika mavuluke beno. Mboko beno, nyani bote mu kwiza mu ndunzi za kwa siki. Ya. Wuvuluke fweme kwa, wuvuluke nyonge kwa mpimpa na mwini. Ndozi kusa loto ndozi ko yirika tima ti mona bantu. Beto kwa fwema lumbu tia mu kaka. Mbo ka mona ndozi kwendela ku zulu. Ah! Alo mo keba mbo loto guerre ya ku Ukraine. Peleko ni bantu bata kwe landa ntinu ke koko bata dinga bahonda. Bungu, ndunzi za miangu zisekeleke. Bu vulu sa manyongo mamingi lumbu tia mukaka. Mbo loto nta kudizibele, kudila, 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 mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. Tata vumbuke. Tata Matsoua, tala yandi kwa ta bakula. Tala yandi kwa ta bakula. Nga mpasi za kasi ta ko mona bwabu, ka zena ko. Tata Kimbangu, tala yandi kwa ta bakula. Nga bubu ka tuna bo. Tala Yezu mpe yandi kwa ta tomo bakula. Nga mime kampe, ka mena ko. Tala Yezu nguria bakula, bambakula. Nga esclavage ka yena, nga la colonisation ka yena ko. Bio ni bia mbeta nsi bia bimoneka ko babansoni. Tala nguria bakula, bungu ni baba tunatina Yezu. Ni baba tunatina mpe na colonisation na esclavage. Ngeta. Nseni mulaka ni baba tunatina zo, ka Yezu beze na zo. Ndombi makaku. Ka zebaka ni tima. Nguria bantu, iba. Twalubukeno. Twalubukeno. Tata nge wa kunsala. Ka ngana tizoba kwa wansala. Zina boka tizoba ntoto, nsi, kani sa ni yirika musamu talaka, bantu e, muyula. Akani boka busiri tata na mama wena ko. Misamu nge ka mita kwe, tome ko, buzungana ka buzungana. Ana kwe monekena. Mi tata, maka tata nge bu tata, mama bu tata, mene bu tiri bampana za bako, bako shenga sa tata na mama. Bungu beno la ku, mbuta. Bakeno mvutu ya mbote mo mene. Taba teti bawu ni tuka botaka, mwela ko ka ntima ko. Kata ka ntima ko, ntima ni nani? Ni ndunzi, ni mwela. Nge ti na yula, bu yuri yandi, wayirika nitu yi, yula mpe yandi wayirika mwela na ndunzi. Tata, biki ntangu me mvutu yula ngana nga tia luzabiri ku mene ntete ntoko tekela kuna. Tala 6 heures kavumbuka, ka meme na 3 heures ndele mena magani. Meka bu kaduka nitu yi. Nga ti kuma lunzabiri. Ka tala ku lunzabiri akuma ko. Ti ta kumudingileno mu mitima mieto. Nari tala nde? Ngeta. Tala kana kuma ko ta ndingileno mu mitima. Ka yandi bu ke nkwa luzolo bu ke wavelela. Nge mutima waku wamana we tula kansa bima yanti kumubaka ko. Bungu mpeve ya nlongo mu nitu yavelela. Mpimpa na mwini ka babundanaka ko. Ni yo luta lemba na lusambila, nsangu mu bisambu, mu mabundu tukoka ni busa bu, busa. Bungu dia nzila ka tutama ya zaba ko. Bimfwa bia meso bita kwe nata nsene bawu na bawu. Ni ko batule. Tata Matsoua ni katêle ti meni mio na bakole ntana tuntumuka kuna kwe, babu. Kaka nturi ya kana kana waya ko. Nasukini mu nzila. Kani beno lusiri ko, talande tieno nzila yo. Beto ntia ta kwe landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Mfumu ni yo kalanda nzila yo, yo. Mfumu ni yo kalanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Mfumu Kimbangu ni yo kalanda nzila yo, yo. Mfumu Kimbangu ni yo kalanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Nkasukulu. dio. Etia. Ni mu bungu dio batata na bamama, bankaka zeto basambila mpimpa, basambila ku masangi, ku madiatakolo, ku mabenga, swama biri kwe swamiki. Bamana sambila, bamirise, bamana kwizi babaka nkuba, tala musampa wowo basiri. Bu kasambiri bakiri, kaka mu Nzambi mosi kwa yo. Ka ba basambila ku nsi ya babeni, basambila Nzambi ya babakiri mambu. Basambila kwa ya beni, ya bawu. Mimi ka tuko na mabanzi ko. Vraiment. E ka tuko na dingo mpe tazaba mio ko, ka bu miri kwe yoke na mimi kwe beleke. Bungu na tamana kwe mazabi, mbo tulubuka fioti. Batêle ti yo Nzambi beno lusambilaka ya Satana. Ka ngana beto bankaka zeto Satana nde bazaba. Aninga Satana mu zulu beto nani? Ntia nkumbu. Satana mu zulu beto. Wo tata Satana, yo Satan kwa yena. Yo katutêle Satana. Mu nguria zulu beto beni Satana ni nani? Satan ni nani? Nkara mpemba. Yo ka tata yandi wakala mpemba. Tena nkumbu ya muntu. Mpemba kwa kakala. Tena nkumbu ya muntu. Ntia nkumbu ti mugana. Mukuyu. Tamana ta mukuyu, ambo titini nti tutatu. Ntia nkumbu nani Satana. Mbuna bambangurila. Ba tata Lucifer. Ntia nkumbu nani mu zulu beto. Beto ka tuzebi beto bio ko, ba bazebi bio. Bawu bia bazabiri mayela ntia bahana bia nkumbu. Beto de mbo zabila bia mayela, ka tuzebi bia mpe bia nkumbu ko. Allez beno lubonga nkumbu za ngana lubonga. Beto na beno même ngiena na mona buta mwana ani. Na mana lomba ana nkumbu ya Jacques na Jean, na Dieveille, acte de naissance ka yiyoka. Ka ngana nge bu kwenda kuna la France. Bu kwe sa imposer malonga wumba. Bu tuka ti beto leko bala ta mona. Muti mpeve mana ku ti betola, kwakwansoni ku batakane. Bungu mpeve twarisaka. Wo twarisaka nge musietole, ka kusila tima tivutu sa ko, luzingu lwaku, nge wayizi bâ nzenza ha ntoto nti wa mu kaka te mfwilu waku. Mu kati dia nitu aku mpe weka nzenza. Longa kwaku mayela, mayela meso ma nkutu yikasana bakwe yikasani. Ni hana batêla tata yulu ti ngolo za ngandu, mu nzila. Nzila kuzimbakana. Mbemba kayunga, ntulu mfunga. Me bu nukwe dia hamburger. Bu nukwe dia kansi bima bio bio somo kansi bakwe diaka kuna ku Mérida kansi ku batâka Tour Jumelle. Mama kamana pota kasa biwari wo be kasinda binsukulu. Dia muna. Dia. Na ntioba mbori winda. Meta lande. Kanga bu kutula bu kamba ma bibi ni bibi kuna hamburger. Kusira nge beni. A bimbevo bieko biri bakaka bamvwama mu ntangu yibele. Bimbevo bieko bamputu ka biri babakaka ko. Luzebi ka bu ti betela ti bimbevo bia bamvwama. Bungu bu kena mbongo zandi. Yandi bima bi kadia ku Score. Bi kata dia ku Score ko bita tuka ku Mputu. Bamana lutêle bu ti, ka kwena lanta ko. Bima baka mu lanta ko, bilembolo na sukari, mo lukwikine. Me ku mona ya kwa ti sardine sucre basaka. Tio sucre mpe tudila mu diaka. Sardine sucre basaka ro ni bo bantêla. Mu sa ro résister bilumbu, mu sucre basaka ro na l'huile. Rio, na wadia yo. Corned-beef ya Rio. Kuta bâ mu Kinshasa mu 99. Bika, mu diaka. Ka bayizi kuntêla Rio. Ka kumonaka ni mwa têla dia ngombe ko. Soja. Arôme ya ngombe. Soja kwa nso yibaka. Basiri mansina ma ngombe, nge ni yaka, fumuka mu soja. Tala mayela mabi mena. E mutu mayela sukari basaka. Mutu mugana, munzenzi ki, buna, nzana sukari. Bo ka babonga soja. Balembi yo, bakangama se basiri sucre tomolo kangama, beka bonga arôme ya ngombe, basiri nsunga yo. Beka bonga colorant ya mbwaki, batula nge, batula misamu lanta nge yaka. Lanta na ngombe, ndiri. Ah, tata. Eka mafuta tsamuna ka batsamuna mo. Ah, aka beno ti bita mamanga mu twila ngombe zeno. Mitoto ko mina. Bankaka zeto ni buna beri kwe sansuka. Ntangu beri zingilaka. Bankaka zeto ngombe kata dia, kata dia ngombe ya mulanta ko. Kata dia nsusu ya mulanta ko. Kata dia mbizi la mer ya mulanta ko. Bi kata dia yandi biabiansoni mu ntoto bita tuka. Ti ya twandi ka yetelaka wuni tukonokono. 100 ans yena nandi. 90 ans yena nandi. Ni mo ka kwe yindi kwandi. Yakala ni mpe nika kata nika. Ka beto na beno tufwiriri bia, buna, bu yatika kazini. Bo bidi na mipata biri kwenda mu sikolo, pamuka zengumukene. O diabète kani. Diabète akati diabète malari maba mvwama. Bungu bio biri kwe sumbaka mu sikolo, bio biri bataka malari. A beto ku kata kola kwa dia sucre, kafi. Tala ku nini ako kafi ko sucre ko bakila, budila. Nzi sile. Beto bio. Bio biduka mu ntoto ni tukonongono. Mamba mata nwa mpe mamba mata duka mu ntoto. Ka bu mamba babonga javel basiri, babongele la chaux basiri. Allez nge nwini mu nitu. Nsa samu kalombo ko yirika mu katana nitu. Tuta landa, eh? Ngeta. Nsungula bwabu tukata dia na dos de poulet, na gorge, mioyo mio kata zeba, bempi kapini bibi ta kunsa moyo ka kwisi. Mabundi ma. Wuta banza vitamine kanso bimbevo. Rhumatisme za tika kwa mami. Mura nge bata kwe nungi ni mu nzila bata kwe yini. Ni ndiro ta kutu sabo. Mu bungu na ti, tulendi muntu we unique. Yandi bibote ko beto wiri bonga. Bio bini nengomana kata, nengomana beto tufwiri ntini. Ah, mundele Nzambi, nsini bo yafwana. Ah, tata, mama, lemvo aku. Bobo nenda ku brasserie. Ah, mama, mpe nzele, wandingiri mpe. Nzisa stage ku brasserie. Bona Brasco ya ba. Ebu ye Brasco? Ba bona ti. Bona Primus ya ba. Bona kwa ba, kwa ba Primus. Tout petit ya, ne kota koni. Ni ndio ko tuli ko kusungika. Mboko, bidunda biri kwiza kuna bia bleu. Muna bidunda muna, poussière ziri bâ muna. Bo ka bamanisa, bamana bumbu, denko tula bukwe kona, bukwe kona. Tala be poussière, bukwe sa mamba yeka juin. Bu tata limonade. Ka muna ka ni tela lala ko. Meli ta kwa? Mu limonade, mu jus ka muna tela lala ko. Bu babaka lala dimosi peleko malala matanu. Bu bayumisa mo. Bakotisa ku laboratoire. Batariri kati substance za naturel, za bio ze mama. Batala, batala, batala. Babakiri élément chimique, produit chimique, hein? Bamana yirika chimie yawu yo. Lala mabele matanu. Malala matanu, bandi kubakila mudungu wa nkaka wa malala. Meli tala, eh? Meli tala. Bawiri mana bulumuna kansa bima, kansa bima, kansa bima, kansa bima, mana bulumuna sukari ya yingi. Bu kakwe tula mo babonga, bakwe tula mu cuve, batsamuna mamba, basaka na nsena, nsena, gaz, batula bobo, bakangila mu mbwata, nge bu tawani. Ah! Me jukwani nwa. Bon, mboko basiri malala moko, wuta kwenda bureau peleko commission. Malala matanu, 50. Malala 10, 100. Wuta kwe tala malala 10, 100. Wuta tumu tala ku neke limonade mpe 100. Kanga sata malala mena, wele bonga limonade. Malala ni. Ngangura mabeni siri mayomboka, makutele nkesi. Wele bonga limonade. Yi babulu mu nzanda, sukari. Ni yo ka nukwenu. Mbazi muna mbazi, ngonda mosi, zole, tatu, mvula zole, tatu, dia nsukunu nti diabète. Dizaba kabaka tata, tanta babula diabète mu zu dia beto. Muntu zebi lumputu na lari ta zonza. Mu timbevo tio. Nkumbu ya timbevo tio. Muntu zebi lumputu na lari ta zonza. Bu tata kwa te lumputu na lari vukiri. Diabète. Dia zengi. Diabète. Eka, bebe nsamu kwa muke muke. Ka, nguria musamu takaleno kama. Beto ka tuzaba zitisa kinlongo ko. Sambila kwa tuzololo. Ka ka tuzaba zitisa kinlongo ko. Mpeve ka tuzaba ka zitisa. Kimpeve zitisa ba zitisaka tio. Beti kwa nge, yirika nzo aku. Tungiri nzo aku, siri bunkete bwabonso basa mu kati. Fute biabonso wuri mana tunga. Mboko bantu mu kati dia nzo aku, baka turuka kuneke, kubo bunoka mvula, mapapa mana ntebe ya nsoni wizi kota, afote mpe na mvindi yo kaza, baba sakala mécanique mpe wizi zakala kwandi. Wuteka fufura ni ka makala mpe na mafuta kateka ka wizi zakala, mboko nsayi ko bakaka. Katu. Mu kati dia nzo aku. Bo yandi wasala ndunzi ya wuyo watula yo mu kati dia nitu aku. Nge vonzakasa ko ya, vonzakasa mu mavanga. Mboko nsayi ya mbaka. Katu. Mu tusambila ka tubakaka. Tata nge tiare kani. Ni mpasi, ni mpasi ka tukwe mone. Ambo ka bo sambilila. Bo lusambila ka lubakaka ku bunga luziba lumbu. Kinyani meni zolo ko Emmanuel Yesu. Lusambila ka lubaka bo ka luziba sambila. Tisambu tuma bata tia ku tuma, ta kwa tisambu eti ti. Eh! Bakutuma lusambu lusa. Wo tanga kwa prière ya Saint Benoît, bo mona bidimbu na bima. Ah, mami. Ambo yandi kwa bakele nge kwa zebi ka nsansa menture. Ambe nge baka prière ya nge kwe. Kota bungu prière ni nsi, leta mu prière nga tala tomo zaba. Wutaka ti lusambulu. Beto mbila yibaka, nkwa mibaka. Beto nkwa. Bwe tela nkwa mi bata kutuma. Timbevo tie naku, tia moyo. Ka bakutêle ti nda ta ti ntuta ku, tatika. Nge pe wele ta ntuta ku ntatika. Yandi ta kutuma zebi ka bo kata sa. Yandi mututa mutatika. Bu kakotela kuna, kani, nge ta kwenda, muta kutatika. Nda te mututa kutatika. Peleko, kamana kufula tia, ta ti moyo ta kutatika na mutu, eh? He. Beka hana bilo. Yandi bongele bio bia yandi. Bese ti, ka bibio kede. Kani, bika binge kusa. Kuna kwa kaku. Beto kondo kazaba ni beto kondo. Ange nkaka aku wayenda. Ngolo za ngani kumutila, wena zulu wa kwa tekelo. Tata wayenda, mama wayenda, batika biba biandi. Mabinda mpaka mabwiri. Bawu batelamane mwana wa beto mbo twa tala. Mpimpa yo banweni mvita. Kitsuku, mami, pamukini, mami, kitsufwa, mami, ayi. Mama ka nkaka wizi nwanaka. Siri katuka. Dukiri wizi nwana mvita wizi kakula. Wele ku la messe. Mama. Ah, mama Marie boko akasiri na mpimpa fwi. Mama Marie boko akasiriki. Ka nkaka wizi nwana mvita vita. Nge wele vutula matondo ku mama Marie. Mama Marie. Kasama ku mwana kazebi ako. Eti vutu bako na kaka, tata wiziri ka nkaka bakala. Ah! Bo ka bu ntiri prière ya Saint Charlemagne. Saint Charlemagne wizi kuna. Saint Michel, sauve-nous dans le combat. Ka tio nkaka kwa bina tata kwa wizi nwana. Ka nge Saint Michel kwa ta kwena. Bon, nkaka na tata, mvita bu zivutu kwiza, bavutu bâ na ngolo. Ami misamu tuka bwaba nekene, nguria nsamu tazibuleno meso. Nzita ngana, ka basungilaka. Lemvweno nguria misamu mene mio batatu tuma talonga munu. Bungu ntangu yokele, Bu katula ko sa, mba, pe, ya nlongo, pe, pe, bitezo, bitezo, ah, mpasi zibele kuna. Kani samu ka lusila bakula. Nsa malongi balu, geni malubela luzingu, bali yirikila nzila zulu. Ah, mpasi beno na tuku mpo, bitezo bibele mona, ah, babu buri diri mo. Tata, mama, nlemvo aku. Salu bina, kangura musamu wo. Bungu bambula sala kwari, sala. A nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela ne, ya, ye. A nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela ne, ya, ye. Eh, mwela ne, ya, ye. Oh, mwela ne, ya, ye. Eh, mwela ne, ya, ye. Oh, mwela ne, ya, ye. Kunga buko misiona wawu. Ka bu tukatuka, ka bu tukwenda, ka bu tukwe bwana kuna. Nakubengela tina, nakupari, nakupari. Kaka mo muntu wenda kuna, bu katala kasunga. Tengi kunga. Nzungani, nzetini, mwelani, kusikila, kuntariri mukanda wa moyo, nkumbu kamweni yako. Amuka kuka yele. Tia ntangu wena vingila ngeye muntu watatamana muna tomba, eh, ya, ye. Tia ntangu wena vingila muntu watatamana muna tomba, eh. Ye, tia ntangu wena vingila wa lulendo watatamana muna tomba, eh, ya, ye. Tia ntangu wena vingila muntu watatamana muna tomba, eh. Ingeta, batutêle bu ti mundele bu kayiza ku beto mu 1482, ka buna ko? Ingeta. Yika bu ndombi mu 1982 kuna ya batuka. Ka balutêle bu ti mundele mu 1482 kazi monekana, kazi mona l'embouchure, eh? Du Congo. Amwe tia nzila kayi dukila wo. Ni kayi turi. A tala ni bawu kwa, nga bu kayi mona tio ni bo kwe, nga waye bonga kanda diandi nga ni bana bawu kwa, ka beto ka tuna. Toko no bena mayela nlemvo eno, yi ntangu yeka ya mayela, eh? Ka tuta ni ko kuna kane. Bakutêla kwa ni muntu ta, banza ti ndongo bu nkanga nsinga mbo ka kwe kaka ni tala, bia diaka ta muna nge nata kakanaka, kakanaka bu bako. Kana nge muntu wena ntongwa ziyindulaka, ze bubote na bubi, wuba wuna, wena meso ma bapamuna. Bakamba meso ma manene kani wuna batamuna. Tiya. Tazibukeno meso. Takatukeno mu ma. Tasimbirileno. Batata Kimbangu, batata Matsoua. Wo ni sama nwana. Meno mfundu zina baka za tata Matsoua. Wo yandi kena sambila. Wo yandi politique kwa kiri kwesi. E ninga me ntia ni vutu tiula. Ntia parti politique ka sasisa. Ntia parti politique ka ba. Ke musoma ko. Ntia régime politique ka la. Socialisme, capitalisme, akwa bebe. Meri talani. Yandi tima tie kayirika. Ni association amicale. Mutuelle. Bo tubangula yo batata be bobo. Be supu kanda bi. Nti nsiri bo. Lokela, tomo tala, wuma tibele. Tala bonga, nti tia bonga. Kati bani tipike ka yeko ntombokolo, nsinga. Ka twenda lande mu lunkuku bi. Ntiangu mbongele tilokela. Bo batâka ti, ntangu bu yôka ka yi, yôkele. A mu 2 heures tubwabane. Ka mu lori ya bandombi, bako tio ndombi leri andi kasala. Ka tuzaba ko tio ndombi yiri kaka. Wiziri mu leri andi ye kasala yandi. Yandi wubulubele kela keri ka yirika kani. Nzila kaka yina ni kumuka kakwenda, wele kwandi. Kutula ku lima wuka, lima. Ya kabele wele kwandi. Nakana kwa na nsangu. Eti abantu muzaba ti ya kabele ke, wutala muntu, ika mura muntu bele. Nganu ka yandi ako. Muntu ye kambe me ko mbele ke me nzele kwani. Amba kani bu kabwana ni bu kasa kwakwe. Bu tutariri bwisi, ka tuta sima sa ni mu kati. Tazitisa keno kilongo, pe zitisa ba, zitisa. Kani mu kati dia nzo aku kwa. Wuma afukamanaka, alombelaka, fweti kazitisa. Nge beni na, nge beni kwa. Mbo nge beni kutukola kutizitisa ko. Ambo tuke ku ne bu kakwizi ku zitisa. Kimpeve kiaku nge beni toko tazitisa. Ngati wo kwiza kuzilanda timpeve kiaku, kagana tio mpe bu. Abu kangamana nge ka mu kati na nzo ni lomba ta lomba. Ka muna tima ko ni ta lomba. Tala lomba ta lomba. C'est que tima tiwo. E tima tio tiwo, ti ta lomba mona, zitisa fweti tia zitisa. Mwela wu ta wu mona ku ta wu mona ko, ka mwela wu zingu tiena. Zimbazi ze kwe tambuliri ku mu kati dia mwela wo zo saka ti nge wasikama, bazitisa. Lumbu tia lusambulu zitisa tio. Bonso lumbu tia salu, zitisa tio. Ni hana bata ti sambila, sala, sala, sambila. Ka beto na beno, ni hana tumwinaka mpasi. Na ndunzi na nitu natekelaka. Ndunzi. Ka mukuluntu ka tumuzitisaka. Nge tia beto kwa mpangi ke kuvuminaka ko. Mboko wayengeze ko. Mpangi yo kena na buzitu ko. Mboko wayengeze ko. Mpeve mpe ni bo tubwanaka na nitu. Beto tabonga bukuluntu buri na mpeve tahana ku nsuni. Nsuni wa tikatumaka mpeve. Allez, mpeve kaka diku ka batengi nkunga. Bobo lusosa bedzembo. Tomo tala, yo lele, tomo tala. Bobo lusosa bedzembo. Tomo tala, yo lele, tomo tala. Kambo ye solo la solo. Tomo tala, yo lele, tomo tala. Mpeve mwana bansimba. Tomo tala, yo lele, tomo tala. Ingeta, mpeve wo kena mwana bansimba, diku kaka. Diku kaka. Kudela kasabi kunku kabo kadiku mvutu vumbula nsingu zeka. Mpasi. Ni wo tutangilaka beto nge beni watambula salu tiani e yaya mu ntima ku. Songa luzolo lwaku e yaya. Nge beni watambula salu tiani, ka songa luzolo mu ntima, muntu muna ta salu tiani. Muntu na muntu mpeve ye nandi, kuna muntu na muna mpeve. Ka tala ka yisalaka ko, tolo wabwisa yo, peleko ngambu wa tabula. Kuta lenda ku mugonda. Ni bu koka ni bu nako sa lenda ku mugonda. Tolo kani mubwisa na ngambu kani mutabula. Ku mugonda buka nge ako wa mu sala. Mwana wubutile ni wagonda. Ka bu ta gonda mwana wa nge, mwela wele, wele kela, wele kukela kuna kwa yandi wa mu sala. Mboko ntangu ya nge bu yifwana, ni tala ka kutala. Kuna ni yandi, kuna ni, kusongele mu mulembo. Kambi. Mboko kutula kana, mbe, à la barre. Accusé répond. Muntu kutangala ku. Songeno salu kila salire mu Kongo, kamwena toko lolo wele, e yaye. Kwa mvuluse, yaye, yaye, kwa mvuluse, yaye, oh. Songeno salu kila salire balongo, kwa mvuluse lolo wele, e yaye. Kwa mvuluse, yaye, yaye, kwa mvuluse, yaye. Inge tata senu kwabu. Tata kakuyula muna lumbu tina, mbuka nge bosiri e. Eka bu nzeri salaka ku compagnie ya matu. Bu nakwelele, bu nabutiri bala tingandi. Bu nasiri, bu nasiri, bu nasiri, tuni sala wa yisala hantu, kwe? Mbuka bala ni kwe baka wuyula, mbuka bala ni kwe bene. Buko tutala nge ka kwa tio. Kuna kwa sa butila bala kwa kaka. Kumpe ko kakwa, kaka. Bungu taka ti, zingu ti buti wa, zingu ti ko tilongo wa. Kangana tatu banzila ke. Abone, tata, mama, nlemvo aku. E nlemvo no, nguna samu ta kulutele. Muna nsaka théâtre kwa tiri. Kamini mia mifwana ne? Mu nkumbu ya Tata, ya Mwana, ya Mpeve ya Longo. Bampelo na biso, mu nkumbu ya Tata, ya Mwana, ya Nzunza Mpungu Pilo ka Mpeve ya Longo. Amen. Mu nkumbu ya Tata. Tata ni nani? Mwana ni nani? Bo bakatambika bisenza. Mpeve ya Longo ni nani? Yandi bo bayiza bazonzela Tata. Ni songela ti, bu tweka ka beto kaka ko tati yeka. Muntu wo wa kutu yirika, tufweti kumuzaba. Ni baba yizonzela nkumbu ya Tata. E bana bana. Bu kasariri biabia Nsoni, ni wo bina, bizi babukila kwa yaye, bibote kwa yaye. Yi tala nti ka mwatu. E me bu nsiri ko tala ti dukiri gari. E mu nzele kani tala ti nzele mona. Mame ntoto mpila. Bima bia yanti muntu ko wa sala. Oh, no, wa sala bia kata monika ko. Tita mudinge ti kwa. Wowo na mayela, wapakumuka, mutele ti bima bi muntu wa sala bio, ka mpamba ko bieka. Ni bana batatu ba Messie, ba prophète, boko ti ba mbikuri na babansoni bi bakulaka mia kimpeve, ni ba meka luturisila. Ni na bakula ku ndozi, ku ndotelo ko muntu mosi wiziri katele kasirike. Ya Kimpa Vita photo nandi. Ngeta. Ya Kimpa Vita photo nandi. Mama Ngongo mpe photo nandi. Ngeta. Tata Kimbangu photo nandi. Ngeta. Tata Bitsua photo nandi. Ngeta. Za tumweni wo zena. Ngeta. Me na kalomba na photo ya Kimpa Vita na Mama Ngongo. Kanisa ya sumba ku mu luzingu. Kanisa bia sumba ko. Bungungu bakotela mu kimpeve balumwene. Wita mu moneka mu Amerika Django. Wuta tula mu zinzo zeto. Bu watêle ti katula na bidiri biani mu nzo zeno meka Yezu ako. Tiya. Bungu beto tudingiri tatula ma Mpungu Tulendo mu timbangi tia muntu. Tala tuyirikiri yirika buna. Photo ya Kimpa Vita me kanisa ya tula haku. Yandi ni bingula kwa nzebi ti koke mu ndumba mama ya mona mpasi yoka bamu, yoka mekiri yandi na fuku. Me mbo kwizi kumonekena. Bo meka nzebi ni dessiner ko. Bo meka kumonekena me ni mu dessiner. Bo nza wari diri ti duka. Fantôme. Sa wara diri ti duka muna, ale bena pele kwikiri. Lelo muna mabanga mandi, mabanga, kama feti me disa mama ne. Ale bena kwikiri mabanga mandi, mabanana. Mangunga me kanisa mbaka photo ko. Wali talanda. Boko teko ni Mangunga. Na tambula kwa nkumbu. Diri tiani mu dinga tio mu zaba siki. Buna mu loto, buna buni mwina mpe ni buna mu bongela. Nge mpe bu nloto buna bu mwina mu bongela buna. Tana. Ame bu tweka bakaka ba mwina ma. Mama yengana maba ndo mene kama. Ambele mu loto lo mu mpilani. Me nkento mosi ndotolo ke bubu, na mana mona. Me kwa nenta tia, wo mama ka lotolo. Nkento mosi wizire bu kabele, bu kabele, ayo mama, wo mama wuli muna. Parfois ntangu za kabetele nkumbu. Me ni maba ni. Wo ti kasa mususila photo mbo kadukisa, mbo kavumbuka katala. Me ni maba ndo kasa mususila photo. Ale beto tubongele mina tusiri mu kimpeve. Tukumukini tuyayane. Ka tuta ma zaba. Crois seulement, tu seras sauvé. Aka bo sauvé le. Meri ta lande. Ngeta. Tata Matsoua na batata Kimbangu, samu no bayizi kutu têla. Kaleno kama. Beto ko tumusungula yandi teti meko mbele. Nyanzele mona. Bwe katuntumukini. Bele ku conférence zawu. Mungo kota mu nlonga wa bawu. Ntantu mu bandakana ngatu mu zaba bifu. Kele longa mayela mawu. Ni réunion bata sa conférence yibwiri. Ni droit de l'homme bata zonzela. Muntu ka bwa kafweti bela ntoto nti yandi kukuta kasungamana nti bio. Tio bena misamu mio ka luzebi. Amba ka ndombi ya ntilu, ti muna ka lusafulaka. Tio mu wa luzebi ti muntu zisa ba, zisa wo. Batikiri mu baka mambu. Batikiri mu baka mambu. Tilu ti muna ka ndombi, ambe ndombi kwa muntu wo bosi, kandu ka misoso. Muntu muzu ka kwiza. Wuka infiltré. Akati dia. Yikani. Mvita zi batikiri. Nana ke katelaka, liberté, égalité, droit de l'homme. Timpwanza kani, tio kwa ndombi, bonso wuta bikwe dingi beno timpwanza. Ba mugonda. Ba bantu mpele beno baba boto luta bamona. Allez, beno mpe lukuni mpe lutambula. Vita Kanga luzebi ka nta nsamu kafwila. Bu ke tata ti beto mitoto mieto mia Kongo dia Ntotela kala mi, kala beno kuna kala zikutu, kuna tukarisene mitoto mieto bakiri mambu, muzingu bwiri, 1664-65, la guerre d'Ambuila. Bamindele lori dukiri ka bata zaba sa ko, mpasi mvita ka bata yelenda ko. Babakiri mu musuru wa manima mandi. Nge yandi kuna kata ku luwuni Satana kwa ta sala mu yandi. Beni nge ta baka baptême ku zulu kwenda, yiza ta kubatisa ngati wendi ku zulu. Bu luhonda kwa yandi, mu hondeno ngati luzubula nzila yi lukwendela ku zulu. Mu laza tambuli malongi mana. Bu kele mu laza, wele bonga malongi ma bawu. Mbele ya banandi bu tala ki mu laza. Pardon. Meno bu nihonda yandi bakunsakumuni nzele ku zulu, mbakiri bimvwama, mavile mono kweno. Ni mu laza ta sa mbele ku manima, mavita kanga. Bonso bu tweka ka ta tala nge meka banda kene ka, nalanda mo pele ko dinga na lwaza lwe mona nandi ka tayiri ka beto buna tamana, ka tutu mwana tsuko, tala nge banda kana, buna ka baka teya ku kawiri, mbwa sebu, ale yandi bu kizari tomola vutu finka siesa yigaka. Buna ka me wuni zolo tama pa, eh! Mpwile ha tata malanda. Tere tsu, akambo. Ale baba tantu nsayi, yiyokele muntu bele basankaka, kasiri ako ko. Tere yi, yisari. Ni sakana beka toma kulu, sakanana. Bungu ti kulu nwana lumuhondele beno beni. Baka bela mulenda ku beno beni muhonda. Mbele manima ka, bwa kata susumuka. Bungu yandi bu kata mutantu ku matuka ta ku mu, terela. Kansi mutantu wo ka, amaluma. Yi? Tuni wo ka nandi. Kani kuna kata muta. Ayi! Kasusumuka ka. Bambakiri tiama, ni mabwiri. Bawe, minduma ngo bibwiri na bamwangene mfumu bwiri. Bizana na bamuzengele mutu. Banesi wo ku la cathédrale. Mu nzo ya kilongo mutu vita kanga ni muna banata wo ku la cathédrale, bonso ku Sacré-Cœur. Basiri wo à l'hôtel. Tomono banza, tomono kwa nlemvo eno. Timpeve kaketa. Bon, bantu, me malanda nzele dia muntu andi. Bigisi nzizi zika mwamu. Bon, mpeve ya nlongo ke yisarila. Nzele baka muntu, muntu na zika kwaku ngati kwa kumvuna. Bon, mpeve ya nlongo ke yikotela. Baba neto wo timona mwisi. Bali beto tusiri timinu. Batata Matsoua ni me babakuria, ha? Ni batuntumuka mu nwana, ha? Mvita. Muntu kalembana mu buzoba bwa yandi beni, kaka kalembana ni bungu ti ngandi tana mu zulu kasa, ibu. Bana makanda, mwana mayela muzu kwiza mbo kabâ na mayela. Me bala ba mbuti ka na mayela ko, lokele mwana, mpanandi, nsa kabâ na mayela. Kutama nzi wa buyumba bwe. Ambe nge bu keti sa, bonga bala ba nge, wabavukasa na bala, bana pele ku tata ti, mama tukizi kuku, mvula yiko meka kwizi kotela. Bu kakwiza ko ngati bala ba nge pepe, longo ko yandi. Bo mu mayela kutama bongo ngati mfuna kwa tata kisa mkantwani. Tata ti mu bibi kutuka bantu ntangu mayindu mabi ka makwe tekele. Kani wabonga tia tibote kote tia ti mu kati dia nzo. Makwela maka bo bunu muka be mu ntama. Kanda na mayela dena. Tata mbo kadinga kabutila mwana kuna. Ngati kabâ na mwana kwenda ma, yela. Kanda dia bimvwama bina. Mbo kadinga kakwelesa mwana kuna, ngati kabaka ba bimvwama kuna. Ni bo biri ko kweleleke. Kaba kabizi buna ko, mayela ka ma Bibele sila kimpwisi. Mama bote basema na ma, mayumbu. Kanda na rabi sambila na muna butula muna bala bo sambila ba, sambila baduka muna. Mayela mu kanda kanda, buzoba mu kanda kanda. Mu mayela tu mana mana, mazimba kasa ta mana mana malosa. Busa busa bata tia kwesi ntia ta kwe mone, mpasi za bula yawi. Tia bata kutusakana ba bena mayela mawu. Takaleno ka makambo. Mfumu Matsoua ko ni samu kati. Mfumu Matsoua baka ntaka tele. Kufwiri sa fwiri mama ngana ko, kwenda. Tatoko nwanina. Bungu bu sambila bakiri mambu. Wuyirika mia lusansu lwaku bakiri mambu. Ka miteto mana bâ mia beto beni, ka tuvutu baka mambu ko mutu bâ na mitieno mia beto beni. Nze nwana mvita yo. Bungu yandi ntete kabâ mu kasala bo, sambila keri toko, sambila. Bo tata kina na kimpeve ko, ni kasa tio kota kwa bwanga. La catéchisme keri longesa. Kuna kasambila ko kwe. Polisi keri longesa catéchisme, keri longesa catéchisme yina. Bu kele longe, bungu mayela ma mpeve yena nandi. Bu kele sala, bu tunwana nseto, ni sambila tu, sambili. Ni lusansu lweto tukulu tweto tusambili ma, ni ndika baba bambuta mpasa mwene bahondele ku sambila lubu. Mukenweno kenene, mwana mbuka karisa katerika na tulumbu zoloko, beto, mutekeleleno. Po, Mfumu Kimbangu, mutu weno ku boloko mvula 30. Kimbangu interprète la Bible à sa façon. Bungu ta mutêla ndunzi a Mpungu, po kata natina buna bakiri mambu, yandi kalongela buna bata mutuma, bawu. Mu yayisa nkangu a bantu, bendi kwa ku mbungulu. Ni bata sa beto na beni ka, c'est satanique, c'est démoniaque. Ka bata kutula be bote mpe ka bita. Ani nga dimbu ti za bakila connaissance 1963, kete lumbu ti ngana nsi bene tuku. Nsi bene tuku kwe, depuis 1960 jusqu'à 2024. Ka tala nguria sunga batu baye. Nga lumbu ti wukayirika nsamu mbi nga ba wuzi wiri. Nga muzingu wa mu tinsasa wiri. Tala nguria sunga, tukono lumbu kiki. Tala nguria sunga, muzingu nga, ni baba ta kwe tuma ngolo. Tala nguria luzolo ni baba bena. Nga, ni baka ba Français bakaka bata ti bika na muzingu, ka babika ko. Mpese kudia kufula mwela, bena ka luta zaba. Me bubote na bingula nkaka ni na tata ni na mama ni buni, bawu nzebi ti kuzoba ba, nsata ko mone mpasi. Kani kwena so, mundele nsompa ko tumuna kandi ma. Takaleno ka makaba nkaka zeto batambula lusambulu, tamona ti tikulu tiena. Mpasi kwa za sa bo. Bakaka bafwiri, kani. Tamana fuka beto nsoni. Tatamona kwa bakwiza mbo tabasongele kwa bi bata zolo. Bawu, na beto beno mbo tasaka ma, ni me, mbo tasaka, mbo taswamaka. Tube yirika, turi mana batambula. Ka me, ato tumona muntu ntio katambula. Beto muntu zi mona tamona tiekolo nkuka nunguri a sambila, ka ntio ka tia beto ako. Bungu lemvo na ka bituku ako, timbimba kwa bena. Me nta, bu mbo ntasa, nta belesa masumani. Mbangi za ntoto, mbangi za zulu, 12 masumani, tata Mpumpu, kutana ndevo kala muzolo ndevo. Mbangi za ntoto, mbangi za, mbo tata. Ka, yandi bakata kutula ti zo mpa za mpamba kata mona, zo mpasi kwa zi. Sa kwa chapelet. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Ibo kata musa, pe ni ku gani mbote, ku kasa ku muna bakento babansoni bo kataka. Alors, mbo ke mwela nga ti mpe sa kenda kata. Ka peleko beto tangire mu nkunga. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Mayangi meno muna nkumbu a se. Saleno kweno mena tekele. Kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi, kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi. Kaya kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi, kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi. Kaya kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi, kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi. Eka sukulu. Ka bawu mpemba yena wo. Bawu mpemba wena wo bayiri na lusambulu lwa beto na Satana kwa lwena mpemba yena wo. Bungu baba teti nzonzi mosi kwa ye kuna ya Yesu. Ka beno teti ku zulu ku tata kuna nzonzi ku mavanga maku me nzonzi. Bona kuna mpemba. Tayindula tieno. Batele bu nzonzi mosi kwa ye kuna ya Yesu. Ka beno be lutele ti ku zulu kuna nzonzi ko, mavanga maku me nzonzi. Nawe na mpemba. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Ah, mame. Yanzu beke de na mbote ko levo na nsana lusumune. Lembo luka nsukine. Nsana lusumuna mu lemvo. Eka sukulu. Bonga ne luka na sene lemvo. Bambuta banengo, bolimbisa biso. Bolimbisi mingi, mbuta alobi ebele, toyokaki ke ya na baye oyo baza koyoka Kikongo te. Mais kasi na mokuse, oyo mfumu awuti koteya awa, tokoki koyoka yango. Po wuta ebandeli, mfumu alobaki te, mingi tolobaka, Nzambe aza kaka moko, ngeta. Mais kasi, Nzambe aza kaka moko. Mais kasi, biloko ebele ekeseni to makambo ebele ekeseni biso na bamindele. Yo, Chinois azosambela. Yo mpe salaka ndenge Chinois azosambela. Bongo oyeba nini wana azoloba. Nakanisi ke okobungana, okoyeba te nini azoloba. Ata na anglais. Yo lobaka boye na anglais, mais yo oyebi anglais te. Suka-suka okobungana, eza losambo te. Losambo esengeli oyo ozoloba. Eza nde yo ozosolola na tata. Ozosala mbela. Sambela. Tia mbela epai ya tata. Nakanisi ke wana toyebaka yango te, bambuta banengo. Ni wana tomoni baoyo bazokumisaka kinlongo na bango, to losambo na bango, kibokoko na bango. Soki lelo tomoni ba Chinois, mituka na bango bazosala bakombo ya mituka na ndinga na bango. Awa na mboka na biso, bazotonga bandako, mais kasi okomona liboso ya chantier, liboso ya mosala, bazokoma na makoma na bango. Bakombo wana bazokoma na makoma na bango. Mais kasi biso, olingi osala mwa eloko na ndinga ya mopaya. Olingi osambela na ndinga ya mopaya. Nani tosala eloko te. Ni wana bazoloba na biso. Tozomona mpasi mpo na kozanga koyeba. Mpo na kozanga koyeba. Tokotisi nyonso wana na kati na nzoto na biso, ebebisi molimo na biso, ebebisi mpe kimosuni na biso. Na ndenge nini? Lelo mondele lokola tozwaka ndakisa nani ya ba Chinois, lokola bayi koyeba ke biso mpenza tozalaka lisusu na mayele te, tokoma kokanisana mingi mabe. Bolamu tokanisaka yango lisusu te. Ni wana mpe bango mpe bazozwela biso mayele. Bakoya kozwa bambisi na biso ya malamu, bamemi na mboka na bango. Bango babongiseli biso mwa bambisi oyo batia soki nini, evimbi, ebele ya mafuta, eza ata na goût te, na ntina te, bazotekela biso. Ya malamu bazozwa chez biso, bazomema na mboka na bango. Yango ekomi nini? Ekomi kopesa biso maladi. Tokomi kobela kilikili. Bokono oyo na kala, yalaki kaka bato ya mbongo balaki kobela yango. Lokola ba maladie ya diabète, ba maladie ebele. Mais lelo biso, babola tokomi kobela yango. Na ba rhumatisme. Na ba rhumatisme. Biso babola tokomi kobela yango. Mpo na nini? Tokomi kolia bilia oyo bato ya mbongo balaki kolia na kala. Yo ozokanisa te ozolia malamu. Ozolia malamu te. Ozolia malamu te. Yo ozolia corned-beef to Rio. Yo ozokanisa ke ozolia ngombe, ngombe eza te na kati. Ba jus soja batie na kati, batie na solo ya ngombe. Yo okanisi ke ozolia ngombe. Ba limonade oyo tozomela. Yo okanisi ke eza limonade ozomela. Yo kuna omoni malala bazoteka ya 250 to ya 500, batie ata 10 na 500. Kuna limonade, jus, bazoteka 500. Yo okoluka kaka okende kosomba limonade ya 500, okotika malala. Yo okanisi ke na kati ya limonade wana okozwa malala, ata malala eza na kati te. Mondele ye asalaka nini? Akozwa malala ata misato to mine, akotia yango na mu eyomi, akoyomisa yango. Ntango akoyomisa yango, akotisa yango na mayele na bango, aluki nini eza na kati ya malala wana, solo na ye, ba vitamine na ye wana, ye akobongisa yango sikoyo na kobongisa. Oyo tobengaka ba produits chimiques. Akotia solo ya malala, akotia mwa goût ya malala wana, na malala misato, akobimisa ye tonneau mobimba. E wana biso tozomela, tokomi kobela ba diabète, bambuta banene. Makambo ebele oyo tozobosana, oyo ezosala te bapasi ekomela biso, bokono ya ndenge na ndenge ezokomela biso, bambuta banene. Wana nde tokosamaki. Bango ntango bayei konyata mabele na biso, balobi na biso te, biso bayindo toza na ntina te, awa tozalaka mpenza bato te. Mais kasi bango ntango bayei kokuta mabele na biso, soki bato bazalaki te, mais kasi na ntango wana bazwaka, bakendaka kozwa même bana na bango baya kovanda kaka na mabele na biso. Mais si basalaka makambo wana te, mpo bayebaki bato bazalaki, e bitumba mpe ezalaki. Ni wana ntango boyokaka tata Vita Kanga, babomaki ye. Bamfumu Matsoua babundi bamfumu Kimbangu. Mpo bango wana babundelaka mabele na biso. Maye oyo bamindele bamemela biso, ya kolongolaka kibokoko na biso, ya kolongolaka losambo na biso. Tokomaka ndenge nini? Eza lokola mwana oyo abotami. Na ntango biso oyo tokomi ndenge lokola mwana oyo abotami, amoni tata na ye te. Abotami, tata akufi, to tata ake mobembo. Mwana wana ntango akokola, papa oyo akobokola ye, ye akoyeba kaka papa wana. E ntango okoya koloba na ye ti, yo wana tata na yo te, tata na yo abota yo, ye akenda mboka mopaya to akufa, akondima te. Biso mpe tokoma ndenge wana. Lokola mondele aye kolongola biso kibokoko na biso, oyo ya biso, kimoyindo na biso, akoti biso maye oyo mpenza ya biso te, kimopaya. Awa tokoma mpo na kosambela malamu na lopoto. Omoni bapaya wana mpo na kolia kwanga na yo moko, ozoyoka soni. Hamburger. Mpona pizza. Olingi olia hamburger, olingi olia pizza, ya yo moko wana, eza lisusu bilia te. Tikeri yombokele ti. Tozomona mpasi. Alors que biso na kala bakoko, bala konuna. Okomona 100 ans, azotambola, akokima mpe mbangu. Azwi eloko atie na motu, azomema. Mpo na nini? Ye na mboka kuna, ye mpo na amela sukali, kaka kafe. Nyonso wana, bangayi-ngayi, bambuma, nyonso, bamakasa, ezowuta na zamba, ezowuta na mabele. Mai azomela, mai ezowuta na se ya ntoto. E biso awa, totala nani mai oyo tomelaka na Brazzaville awa. Bakotia la chaux na kati, la chaux oyo omonaka peinture, lokola peinture ya pembe, batiaka na mai, mpo na mai ekomaka pembe. Bakozwa javel batie na kati. Bino moko omonaka, soki batie biloko wana te, botala ndenge mai ebimaka na pompe. Tozotia bokono na kati ya nzoto ya biso moko, tozoboya, tozokomiboma. Ni wana mpe bango basakani na biso na kati ya losambo. Alors que Tata Mokeli ye moko alobi te, na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe ya Molimo Santu. Nkombo ya Tata, ni ye moko moto asalaka mokili, asali biso bato, asali nyonso oyo tozomona. Na nkombo ya Mwana, Mwana, bakosa biso ke Mwana azalaka moko ni Yesu Kristo te. Bamfumu Kimbangu baza bana, bamfumu Matsoua bana, ba Mahomet baza bana, ba Bouddha baza bana. Mpo bango bato bayaka koloba na biso te, Tata Mokeli aza. Lokola bato bayoki kosutukela biloko nyonso eza, bazoyeba te nani moto asali yango, bakanisi kaka ebotami kaka ndenge wana. Kasi oyo aza na mayele akomi koyebisa biso te, biloko bozomona, ya na moto asali ti biloko oyo ezala. Yo lelo soki ozopema, ya na moto asali te yo opema. Wana ni bana oyo Tata Mokeli atindaka, bayi koteya biso, biso awa bamfumu Kimbangu, bamfumu Matsoua bateyi biso. Balakisi biso kinlongo eza nini, losambo eza nini. Babundeli losambo na biso. Na bamboka mosusu mpe tomoni ba Yesu Kristo, ba Bouddha, ba Mahomet, wana na nkombo ya Tata. Kasi nkombo ya Molimo Santu, Molimo Santu, soki tolobi Molimo Santu, emonanaka te. Nani akosimba mopepe? Moto te. Molimo Santu. Mais kasi biso awa, tozolanda kaka nani? Mosuni. Tozoyeba Molimo Santu te. Kasi ye mpe aliaka. Ni ye moto mosungi monene. Ni ye moto alakisaka nzela. Likambo na likambo oyo okosala na mabele awa, soki molimo nani te, nzoto akoki kosala yango te. Nzoto oyo ye, lelo soki makanisi yo elobi ke non, vanda kuna ti lobi, okovanda kuna. Soki makanisi elobi ke telema, otelemi. Makanisi wana nini? Ni molimo ezotinda yo. Bambuta banengwa. Kasi biso nyonso wana totika losambo, ata moto aza. Biso tolingi losambo, ngeta. Tolingi losambo, mais kasi toyebi kosambela te. Tolingi losambo, ngeta, mais kasi toyebi kosambela te. Kasi toluka ndenge nini ya kosambela. Motuya ya losambo, bambuta banengwa. Bango bakosi biso. Bamemi biso mpo na nini? Mfumu Matsoua ni wana asilikaka. Alobi te, makambo ya boye te. Bamosusu bayi koloba te, Mfumu Matsoua asalaka politique. Ye asalaka politique. Asalaka politique. Ye azalaki na parti politique te. Ye, na bomwana na ye, ata ke bamindele bato baya kotinda ye, mais na bomwana na ye alakisaka catéchisme. Ti ntango Molimo Santu ezolobela eti yo, mboka oyo oyi kobotama, bato oyo bandeko na yo bazomona mpasi, yo mpe ozomona mpasi, bato bazomonisa biso mpasi ni bamindele. Sala ti obundela baye. Na ntango wana, bakoko na biso bala kosambela boye te. Soki bayi komona bino bozosambela boye, bakokota awa, tokozwa lokutu. Wana nani moto azosala makambo ya ndenge wana? Mondele. Kasi ye moto amemi Yesu Kristo. Na Biblia bazoteya bolingo. Mais kasi azokanga bakoko na biso ba chaîne, esclavagisme. Bambuta banengwa, Mfumu Matsoua atelemi. Ntango atelemi, kasi mpe balakisi mpe nzela, kasi bitumba oyo oza na yango wana, mpo na okoka, mpo na olonga, esengeli okota na nzela oyo. Akoti na nzela na bango, akoti na kati ya lisanga na bango. Na kati ya lisanga na bango, Esika oyo babongisaka makambo nyonso, ye mpe akoki kokota wana, azomona ndenge bamindele bazobongisa maye oyo mpenza ya kosalela. Bazoloba ti moto esengeli, moto topesa ye maye, to topesa ye nzela, to ndakisa ya kosala oyo ye alingi. Moto okoki komonisa ye mpasi te. Wana ni mondele, bango bazoloba ndenge wana. Okoki komonisa moninga moto mpasi te. Moto soki alingi asala likambo na makanisi na ye moko, pesa ye nzela asala. Soki aza na eloko na ye, alingi ateka yango, tika ye ateka. Yo kokanga ye nzela te. Mfumu Matsoua alobi, ah, mais bino boyebi makambo ya ndenge wana. Mais kasi bozoya na bamboka na biso, bozomonisa biso bayindo mpasi, bozobeta batata na biso, bayaya na biso, bozokata bango maboko, bolingi basambela te, bolingi basala boye te, bomengo na biso bozoya kozwa, bozomema biso toloba te. Te, nga faut natelema. Ni esika oyo ye ayaka kosangisa bambuta na biso balaka na mabele ya Poto kuna, mpo na kobongisa, kobimisa association Amicale na Poto, mpo na kobundela bayindo, mpo na kobundela ba intérêt ya mabele na biso. Bambuta banengwa. Eye ntango atelemi, mundele asiliki. Alobi, moto oyo soki totiki ye, akopesa bango mayele. Biso tokozwa lisusu makasi to tokozwa lisusu nzela ya kokosa bango lisusu te. Bakobengana biso na mabele na bango. Esengeli moto oyo toboma ye, ya yambo afongola bango miso. Ni likambo oyo Mfumu Matsoua amonaka mpasi. Batelemeli Mfumu Matsoua ti kokotisa ye baboloko. Mfumu Kimbangu mpe kaka ni wana. Mfumu Kimbangu ye, lokola bamemaki ye na mission, mais Molimo Santu ekolobela ye. Alobi te, yo mabele oyo ekobotama. Bato oyo bazomona mpasi. Awa mpe boza na ndenge na bino ya kosambela. Mfumu Kimbangu akomi koteya bato, kasi azosimba Biblia te. Mondele akomi koloba ndenge nini? Mfumu Kimbangu akomi koteya bato na ndenge na ye, na lolenge na ye, kasi na lolenge oyo biso tolakisa ye te. Bakangi ye, batie ye na boloko. 30 ans na boloko. Bambuta banengwa. Ya Vita Kanga, likambo babomela ye. Alingaki azongisa Mbanza Kongo. Biso moko tokonza mabele na biso. Ye abundi bitumba wana, guerre wana ebanda 1664 à 1665. Abundi bitumba wana. Lokola biso bayindo, na mayele na buzoba. Lokola nga navandi awa, mondele azoya kokosa nga. Oh, yo moto oza pembeni na mokonzi. Mais nga, soki nga napesi yo mbongo, nga soki napesi yo batisimo, yo okokende likolo, Nzambe akoyeba yo. Okolia bilia oyo biso tozolia. Okomela masanga oyo biso tozomela. Boma mokonzi na yo. Mulaza, na kati ya bitumba, lokola mokonzi tata Vita Kanga ye moko liboso, Mulaza na buzoba azwi mbeli, atie epai ya tata Vita Kanga, tata Vita Kanga akweyi. Ntango akweyi, bato bakimi, bamindele baye, bazwi motu, bakati. Banani bazokata? Basango. Bazwi motu, bake komema na kati ya ndako ya losambo lokola na cathédrale. Bazosambela motu ya moto batii na kati-kati wana, bambuta banengwa. Maye nyonso wana toyebaka te. Bakanga biso miso, kozanga koyeba. Mais biso mpe tozolobaka ti ni bango bato bamemela biso losambo. Tozokumisa bango. Mais kasi eza mpasi, eza soni, eza mawa mpo na biso. Bambuta banengwa. Wana eza lokola ndenge tomonaka papa na yo oyo amoneli yo mpasi, oyo akolisi yo, lokola ozwi papa ya sika, oyo aza na mbongo, okomi ofinga papa na yo, oyo aboti yo. Soni mingi. Ni wana ti, kasi, ata ke mfumu alobi ebele, mais ya motuya ni oyo, esengeli kaka toyeba ti biso toza na bokoko na biso. Toza na ndenge na biso ya kosambela. Mfumu Matsoua, na ntango wana, bitumba na ye ezalaki nini? Ezalaki te tobundela nani mabele na biso. Soki tozwi lipanda, bakoko na biso bakosambela, to biso moko tobanda kosambela, sans que mondele aya kobengana biso lisusu. Mpo na ntango wana bokosambela boye te. Bitumba wana mpe abundi yango, lelo biso tozosambela sans que moto aya kobengana biso. Mais kasi biso oyo tozosambela, losambo nini tozosambela? Masumu tozotika te, mabe tozotika te. Tozokanisa kaka mabe ni wana, tozokoka kokanisa makambo ya malamu te, kosala bolamu te. Esengeli toyeba mpasi ya bakoko wana, mpasi oyo ya Mfumu Matsoua mpenza ekende kaka ndenge wana te. Tosala makasi mpo na mosala wana ekende liboso. Bambuta banengwa, nakanisi ke mfumu alobi ebele, mais kasi nyonso wana ezalaki kaka ya motuya, ni wana bambuta banengwa, bolimbisa biso. Beto wafwa, ngana mbongi fwa zafwa yaye, fu beto wafwa, ngana mbongi fwa zafwa ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi fwa zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasala. Kuria muntu wafwa, ngana mbongi fwa zafwa yaye, kuria muntu wafwa, ngana mbongi fwa zafwa ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasala. Nzola mvila, mono moto boloko, bolo nzola mvila, mono moto boloko ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasala. Mbemba kendi kendi, tololo tiandi mfuma yaye, mbemba kendi kendi, tololo tiandi mfuma ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasala. Kuria moto wafwa, ngana mbongi fwa zafwa yaye, kuria moto wafwa, ngana mbongi fwa zafwa ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasala. Mono nzola mvila, mono moto boloko, boloko nzola mvila, mono moto boloko ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasala. Mbemba kendi kendi, tololo tiandi mfuma yaye, mbemba kendi kendi, tololo tiandi mfuma ye. Fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale, fu beto wafwa, ngana mbongi ko zasale. Amicale ti. Tiya. Amicale ti. Tiya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, mendele, eh, ya, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, mendele, eh, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, mendele, eh, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, mendele, eh, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, mendele, eh, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, mendele. Matondo mamingi batata na bamama. Ntete moni tisonga, nzena kwani tata Nkumbu ya Nkumbu, musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, secrétaire général adjoint de l'association Amicale Kilongo kia Matsoua. Matondo, matondo kwa beto, tusariri ngolo mu tula mu lumbu kiaki ha mbongi ya Amicale. Nsamu wutuneti ha mbongi ha lumbu ti. Nsamu ni we? Ni mu bakula lumbu ti bayirika Amicale. Batele mu lumputu, la création de l'association Amicale. Actuellement, bavutulu yika Kilongo kia Matsoua. Mbo tukwe pusi. Nge musi Kongo, nge amicaliste, date ya bayirika Amicale kuzebi yo. Tele ko, bungu dia yirikila Mfumu Matsoua Amicale, kuzebi dio. Mbo kanina nsangu ku bangwala. Bo zonzela Amicale ku bangwala. Ntama baza, mu twe bisi Kongo, faut tabakula histoire ya Amicale. Ngati bo taba na ngolo zina, Mu zonzela Amicale ku bangwala. Ni hana bata ma ta, ka buna busa busa ko. Fwa tudiri. Ka fwa ro dia tudiri, fwa tabakuleno ro. Bu tusa bunsungu, ni ku mantwala twele, peleko yandi wasa batika nsamu'andi, mbo katelama, mbo katuhana ngolo, ngati nsamu wamwangana mu nza ya mvimba. Buna batata na bamama, ka tuba babula ko, mbo tuhana zu ku mbuta nganga ya nganga Badila, ni yandi tusonsomona mio mitariri nsamu wutuvukase mu laki ya lolo ku mbongi eyi ya Amicale. Buna mbuta, tuzoli kubeni. Dibundu malongo nke! Nkembo! Dibundu malongo nke! Nkembo! Ingeta, matondo mamingi. Eka batata na bamama, bonso bu tubundanaka bwabu, mazu mpe mamingi. Mbo tubaka ntangu zakaka obligé tasompaka mazu, ngati twendi wawane. Buna mbo tuyela mu sa fioti mu lumputu, bana fioti mu lumputu, ngati bangwala bakaka mpe bawa. Donc, chers tous, merci infiniment pour la parole qui m'a été accordée par Mbuta Nkumbu. Et merci infiniment à nous tous ici présents pour cette sublime attention que vous m'accordez. Je vais devoir m'excuser. Pourquoi ? Parce que je dois me présenter tel le veut notre coutume et notre tradition. Et je ne peux le faire qu'en notre langue vernaculaire. Et donc je suis Mbuta Nganga ya Nganga Badila, mwisi Mbembe, mwana Ngoma, kesa, nsweki, kazimbana mwinda tsema mbongila kwa tiena kwa Amicale, mu kimbangi, vo ntwalusulu ya kumi ya mina. Chères dames, chers messieurs, chers frères et sœurs religieux ici présents, chers invités, ce qui nous réunit aujourd'hui ici, c'est tel que le thème l'intitule, l'Amicale de sa création à nos jours. L'association Amicale dont il est question ici n'est rien d'autre que celle créée par André Grenard Matsoua le 17 juillet 1926 à Paris, en France. Mesdames et messieurs, l'on ne saurait rentrer dans le vif du sujet sans pourtant rappeler en bref ce qu'était André Grenard Matsoua. Mfumu vient en long et en large de nous expliciter ici la mission d'André Grenard Matsoua, ses œuvres, tout ce qu'il a eu à faire. Ce que nous avons eu à retenir de base, c'est que ce n'était pas un monsieur ordinaire. C'était quelqu'un d'extraordinaire. C'était un messie, c'était un prophète venu pour sauver, sinon pour restaurer la cause des Noirs qui étaient sous l'emprise coloniale. Dans sa mission, André Grenard Matsoua a œuvré dans la conscientisation, dans la transmission de ce qu'il avait en termes de vocation. Pourquoi ? Parce que le combat lui était difficile. Pourquoi ? Parce que ses contemporains ne le comprenaient quasiment pas. Il avait une avance tellement considérable qu'il avait l'impression de prêcher dans le désert. Donc très peu de gens le comprenaient, très peu de gens le saisissaient pour pouvoir l'accompagner comme il le fallait. Heureusement, les quelques-uns qui avaient compris avaient adhéré donc sa doctrine, sa vision. Malheureusement, ces adeptes-là vont être menacés par le gouvernement colonial. C'était tellement des gens opiniâtres, des gens à qui on ne pouvait pas facilement dérouter ou désorienter la vision. Ils étaient coriaces par rapport à la vision qu'ils avaient, par rapport à la vérité qu'ils avaient comprise. Ces gens-là ne s'étaient pas laissés faire. Le blanc ne va pas s'arrêter là. Il va mettre en place une politique et qui va secouer un peu. Le blanc, le colon de ce temps-là, ce gouvernement colonial-là va mettre en place une politique qui va pousser les familles, finalement, à se charger de la mission de décourager les adeptes de la vision d'André Grenard Matsoua, notamment celle de lutter pour la liberté, l'égalité et les droits de l'homme. Le colon, donc le gouvernement colonial de l'époque, qui va mobiliser une milice, une police, une gendarmerie, pour demander aux familles, menacer les familles qui auront des membres adeptes de Matsoua, sinon de la vision de Matsoua, ces familles-là devaient être menacées. Et beaucoup de familles de cette époque-là, beaucoup d'entre elles vont exécuter, par peur, bien entendu, la mission des colons, notamment menacer leurs membres, parce qu'ils sont devenus adeptes de la vision de Matsoua. Là, les familles, à leur tour, prises de peur, vont imposer à leurs membres, c'est soit André Grenard Matsoua, c'est soit la famille. Si tu es pour André Grenard Matsoua, tu es banni de la famille, tu ne seras plus membre de la famille parce que nous sommes fatigués d'être menacés tout le temps. Toujours. Et comme ça, beaucoup d'adeptes de la vision de Matsoua, sinon de la doctrine de Matsoua, vont se retrouver bannis par leur famille. Ce qui va secouer quelque peu le soutien dont André Grenard Matsoua avait besoin pour son combat. Et donc, dans sa mission, il arrive en Europe. Mfumu nous a déjà expliqué tout ça. Il arrive en Europe, précisément en France. Il côtoie une classe des Noirs déjà évolués, déjà éclairés, ceux qui étaient partis en Europe par pratique coloniale, notamment la déportation. Il va également les soumettre ces soucis. En Afrique, il y a peu d'intellectuels. Les quelque peu qui arrivent à prendre conscience, ils sont menacés, même par leur propre famille. Qu'est-ce qu'il faut faire ? Il faut sauver ces gens-là. Comment faire ? Il faut mettre en place une sorte de solidarité pour que ces gens-là, ces combattants-là, ne se sentent pas délaissés. C'est l'une des causes, sinon la principale, qui va booster ces gens-là à créer l'Amicale. Parce qu'il y avait d'abord le combat d'André Grenard Matsoua, qui tenait toujours son coup. Mais ce qui va inspirer André Grenard Matsoua et les cofondateurs pour créer l'Amicale, c'était le fait que ceux qui avaient adhéré à cette mission étaient combattus au pays. Non seulement par les colons, mais aussi et surtout par leur famille, puisqu'ils étaient bannis par ces derniers. D'où ils vont trouver l'idéal de créer une seconde famille, qui est l'Amicale. Et c'est même de là où va sortir la chanson en notre langue, où on dit : Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh ya ya, eh, menzele, eh ya ya. En traduction directe, ça veut simplement dire que si tu es dépourvu de famille, viens adhérer l'Amicale pour que tu te fasses une nouvelle famille, pour que tu ne sois pas délaissé, tu ne sois pas abandonné à toi seul, pour que tu continues ta mission, pour que tu continues ta vision, notamment la doctrine d'André Grenard Matsoua, celle qui était de lutter pour l'égalité, la liberté et le droit de l'homme. Ils vont réussir à mettre en place des bases solides, notamment à réfléchir sur la création d'une certaine société qui soit de cette envergure. L'homme blanc qui voit dans André Grenard Matsoua une menace politique va le contraindre de ne pas créer une association politique. Il dit, si vous voulez créer une association, il faut qu'elle soit à tout prix apolitique. André Grenard Matsoua qui dit, il n'y a pas de problème. L'association Amicale que nous créons, c'est une association philanthropique à but non lucratif. Elle est là pour prôner les substrats, excusez-moi, fondamentaux tels que le secours mutuel, la prévoyance, la bienfaisance, l'altruisme, la bonté, venir au secours de l'autre, venir en aide à l'autre qui en a besoin. Donc ça n'a rien de politique. Nous, notre association, elle n'est pas politique, elle n'est pas pour se faire de l'argent aussi. Elle est non lucrative. Ils ont réussi sur ce point. L'homme blanc, toujours dans ses ambitions noirâtres, dans ses ambitions diaboliques, permettez-moi ces expressions, c'est ce qui s'était passé, en tout cas. Vérité oblige, on est obligé de dire la vérité. Il va le compliquer sur le plan financier. Il savait que André Grenard Matsoua n'avait pas l'argent, une fois en Europe, il n'avait plus l'argent. On le complique. Il dit, moi, je vais trouver l'argent. Non, mais pour pouvoir créer une société, il faut de l'argent, puisqu'il y a des droits qu'on doit payer au niveau des impôts et tout, pour que vous ayez un récépissé, tout ça. Il dit, il y aura l'argent. Et effectivement, ils se sont concertés. Ils ont fait appel au pays. Dans la création de l'Amicale, André Grenard Matsoua et ses cofondateurs, les cofondateurs de l'Amicale, il n'y avait pas que les Congolais. Il y avait tous les peuples noirs francophones déportés. Il y avait les Sénégalais, les Maliens, les Ivoiriens, les Béninois, les Camerounais et tout ce monde. Et donc, dans l'Amicale, ils avaient mis en place les représentants au pays, sur le plan national. Quand ils ont eu besoin d'argent, ils ont fait appel. À l'époque, c'était pas les appels comme il faut aujourd'hui. C'était les lettres qui devaient durer des mois, voire des semestres pour que ça arrive. En Afrique, dans nos pays respectifs, notamment les pays de l'AEF, de l'Afrique équatoriale française, les parents, les anciens, les aïeux avaient cotisé pour que l'Amicale obtienne enfin ce récépissé. Ils ont eu l'argent, ils ont collecté l'argent. Ils ont créé l'Amicale. Malgré les croc-en-jambe, ils sont arrivés à mettre en place cette société. Le 17 juillet 1926, André Grenard Matsoua et ses compagnons ont créé l'Amicale. Cette société, cette association Amicale va également faire de l'impact en Afrique, puisque on va demander à tous ceux qui avaient adhéré à la doctrine de Matsoua, à la vision de Matsoua, d'adhérer à l'Amicale pour être couverts si jamais leur famille les délaissait. Maintenant, il va arriver que, en 1942, lors de la disparition d'André Grenard Matsoua à Mayama, après sa disparition, André Grenard Matsoua va se révéler spirituellement à travers des maîtres spirituels, à travers les spiritualistes de ce temps-là, en tant que Messie, prophète. Et ceux-là vont finalement prendre conscience. André Grenard Matsoua, qu'on croyait simple agitateur, qu'on croyait simple politicien, était le Messie venu pour nous sauver. C'est là où tous ces spiritualistes-là, tous ces grands spirituels-là, vont adhérer la vision d'André Grenard Matsoua. Et donc vont épouser la vision de l'Amicale. Et d'où certains d'entre eux vont intégrer l'Amicale. Et de là, on voit que l'Amicale, qui à la base était une société civile, va avoir une connotation spirituelle. Pourquoi il y a désormais les spiritualistes, Mbula Mananga Ngunza, qui avaient adhéré l'Amicale. Maintenant, après sa disparition, le premier, puisque c'est lui-même le président de tous les temps, André Grenard Matsoua. Maintenant, après lui, il était question qu'il y ait quand même quelqu'un. Une structure sans guide, elle ne saurait avancer. Donc il fallait trouver quelqu'un pour jouer ce rôle. Et le premier président de l'Amicale, après Mfumu Matsoua, lui-même le fondateur, c'était Tata Camille Matsima, à Bukonzo Balami, qui va diriger cette structure, cette amicale. Après lui viendra Tata Pierre Kinzonzi, et ça, cette fois-ci, c'est à Bakongo, Tata Pierre Kinzonzi. Après Tata Pierre Kinzonzi, c'est Tata Loko Lwameso à Poto-Poto qui a dirigé. Et après, c'est Tata Pierre Nyangu à Bakongo. Ça revient à Bakongo. Après lui, c'est Tata Mitolo à Bakongo toujours, vers Cinq Chemins. Et après lui, c'est Tata Mpompa. Tata Mpompa n'a pas été président de façon officielle, mais il avait l'ambition de pouvoir gérer, diriger cette structure. Il a même tenté de la faire siéger à Mpisa. Bon, on ne sait pas ce qui s'était passé, mais ça n'a pas vraiment évolué de façon officielle. Donc, je ne saurais le confirmer en tant que président de l'Amicale. Mais on le cite quand même parce qu'il y avait eu ce fait. Et aujourd'hui, l'association Amicale est dirigée par Mfumu Malanda, ici présent. Seulement, il y a un fait que j'aimerais bien élucider, chers invités ici présents, chères personnes qui sont présentes ici pour débattre, échanger, s'informer et informer ensemble. Nous avons eu à nous concerter, je parle de l'époque présente, nous avons constaté que l'association Amicale, qui au départ était une association civile, a désormais une connotation spirituelle, a désormais une coloration spirituelle. Et donc, il fallait brasser les deux. Faire les deux en un. D'où l'appellation, l'association Amicale Kilongo kia Matsoua. Parce que André Grenard Matsoua n'était pas seulement un politicien comme nombreux le pensent, mais c'était un messie, c'était quelqu'un qui avait une vocation spirituelle et que son combat n'était pas charnel. C'était un combat spirituel. Et donc il fallait demander, invoquer cette spiritualité qui a fait effet en lui, qui vienne également faire effet actuellement dans l'Amicale. D'où l'appellation Association Amicale Kilongo kia Matsoua, qui signifie simplement l'association amicale en rapport avec la spiritualité qui a fait effet dans André Grenard Matsoua. Tout simplement. Vous allez également constater que là, le drapeau de l'Amicale, à l'époque, hein, vous pouvez aussi le torcher, le drapeau, c'est symbolique. Le drapeau de l'Amicale, avant, contenait comme couleur noir, blanc, noir. Mais désormais, le même drapeau est composé de contours en rouge, des rebords en rouge. Nous avons gardé l'authenticité, donc les couleurs fondamentales de l'Amicale, noir, blanc, noir, étant donné que aujourd'hui nous avons ce côté spirituel inclus dans l'Amicale, nous avons donc symbolisé ce côté spirituel par les deux bords rouges que vous voyez qui, effectivement, encadrent ce drapeau. C'est significatif, c'était important, mesdames et messieurs, de vous en faire savoir. L'Amicale d'aujourd'hui, c'est la même, hein ? Mais je rappelle d'aujourd'hui, pourquoi ? Parce que il y a eu ce brassage du côté social et spirituel, nous avons mélangé. Il y a également un fait, pardon, que j'aimerais bien mettre en exergue. Au jour d'aujourd'hui, l'association Amicale Kilongo kia Matsoua n'a qu'un guide parti. Il n'a pas, pardon, elle n'a pas de statut, de récépissé, de règlement intérieur. Pour la simple et bonne raison que si jamais on le fait, ce ne sera qu'une autre chose. Autre chose que l'Amicale initiale, l'Amicale mère créée par lui-même André Grenard Matsoua. Donc, nous ne sommes pas en possession du récépissé initial lors de la création. Et donc, nous nous sommes omis de nous faire un nouveau récépissé, de peur que ce ne soit que autre chose. Nous attendons, mais alors impatiemment, le récépissé initial que l'association Amicale a bénéficié à Paris le 17 juillet 1926. Et nous ne saurons nous construire un certain règlement intérieur ou des éventuels statuts, tout simplement parce que nous voulons d'abord avoir les documents initiaux pour pouvoir amender, sinon, comment je peux dire ça ? Mettre à jour, en quelque sorte. Mesdames et messieurs ici présents, s'il y a quelqu'un qui a la capacité, en tout cas, d'aller défendre l'Amicale, ne serait-ce que pour avoir ces documents initiaux, vraiment, nous avons ce souci-là. Et nous profitons aussi de dire à l'État congolais que nous, Amicale Kilongo kia Matsoua, nous ne saurons déclarer, sinon chercher un éventuel récépissé, de simple fait que ce ne soit qu'autre chose. Si l'État congolais peut nous aider, d'aller défendre, sinon parler de l'Amicale au niveau de la France, de sorte que la France nous donne ces documents, ce serait une très bonne chose. Cher gouvernement, cher président de la République et tout le monde, toute personne capable de nous ramener ces documents, en tout cas, sera pour nous un messie, comme André Grenard Matsoua. Ça, c'était pour rire, mais en tout cas, quelqu'un d'extraordinaire. Mesdames et messieurs, en bref, sinon, en grande ligne, voilà ce qu'on peut dire de l'Amicale. Le crépuscule également approche, on est obligé de faire court. Je rappelle que la conférence débat d'aujourd'hui, c'est l'échange. C'est informer et s'informer. Nul n'est possesseur, sinon détenteur de toute la vérité. Mais si jamais quelqu'un d'entre nous en sait mieux, on peut toujours échanger, on peut toujours partager. On est là pour ça. Il est temps de prôner les valeurs qui sont les nôtres. Il est temps pour nous de ramener la civilisation autochtone, la civilisation, mais la civilisation de base, la fondamentale qui est la nôtre, que nous avons perdue. Cette tradition que nous avons perdue. Sans en être assez long, mesdames et messieurs, voilà le peu que nous avons prévu. Faute de temps également, le peu que nous avons prévu à mettre à votre égard. Donc, ce que vous allez retenir, c'est que c'est la même association Amicale créée par André Grenard Matsoua. Et si nous l'appelons désormais Association Amicale Kilongo kia Matsoua, c'est toujours en l'honneur d'André Grenard Matsoua et de valoriser le côté spirituel qui était en lui. et rappeler que il y a eu pas mal de personnalités qui ont dirigé cette structure après André Guénard Matsoua. Et nous, actuellement, nous avons jugé bon de garder André Guénard Matsoua comme le fondateur inamovible. Il reste président de l'Amicale pour toujours. Alors, jusqu'à la fin des temps. Et donc, toute autre personnalité qui aura l'occasion de présider l'Amicale prendra, sinon occupera le rang de premier vice-président. Tout simplement pour honorer André Guénard Matsoua, le mettre sur ce que je peux appeler ce haut patronage qu'il doit garder pour toujours. Mesdames et messieurs, voilà quelques détails que nous avons eu à concocter pour pouvoir mettre à votre connaissance. Je vous remercie. Oh, binga lukwe ko mbenge, mo benga lukwe ko mbenge, noni ko kamba. Ah, meno ni ngonga mafwa. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Bolimbisi po na mbala ya liboso namilakisaki te. Nabengami bongo na nkombo ya Mbuta Tade Ngebeni. Naza moko ya Musi Mbembe, lokola bambuta, biso nyonso toza Musi Mbembe. Mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, Kimbangi, muntu wa lusulu ya kumela mina. Azali mpe moko mpe na kati ya bureau ya Amicale. Bambuta banengwa, maye oyo Mbuta Nganga awuti komanola awa na lopoto, ni oyo etali mosala ya Mfumu Matsoua asalaka kuna na Poto. Nakanisi ke na ebandeli tolobaki nyonso wana, ntango ye akomi na Poto, nini esalaki ti ye ameka to akoka ko créer association Amicale. Amoni bambuta na Poto kuna, na mpasi oyo bakoko na biso bakomona na Congo awa, bazobetama, masanga ya mbila ya pamba ekoleka na Pointe-Dieu te, bosambe, bakosambela te, basala boye te, basala boye te. Ye kuna na mabele ya Poto alobi te, bambuta, na kati ya ndako ya café, asangisi bambuta oyo bakendaka kuna liboso na ye. Alobi te, ah, bino boza na mayele. Bino bovandi na mabele ya Poto awa, boyebi mundele. Boyebi mpe mpasi oyo etikalaka na mboka. Mais biso awa, ngai nasengeli tosala, to tobongisa lingomba oyo mpenza ya kosungaka bandeko, to ya komisungaka biso moko.